Dhoniram Ingti arong kachokim lake pining pen ningkan 100 ta soselo. Kadokave don 100 sose lapen tebok terai arat atum pen pangrumpet pulote adon aphai dopik bonta jasemet kesung lake rong arjon arnivang kacheleng atovar kahingno akesung henlo. Lo kecharli klimsomar atum kedam kevang, se kachelang atum kedam kevang pen chenglok ajo anerlo ta laso atovarsi chelengpon bomlo. Sita ningkan isi pen phongni ke kaita rong isi thurpak pen tovar cheselampon ver nangkoklo. Sita rong isi thurpak pen kaselampon chot atovar amat cheleng mesen puke avedetlo. Barla apor te inghan, langbung, gari motor, bike kacheleng kesungpiklo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningripon ke non la MLA election aphrang jongsi laso atovar nangselam pipon thek asonte nelitum rong isi arat atum kachoro pajirsi cherap chetodunji pusi pherangke athengno Tenzing Ingti, Rupsing Teron, Indra Teron, Dilip Phangcho, Kanson Ingti, Ruplin Ingtipi lapen rat atum lamthe nangpachinidun. Nelitum Dhoniram Ingti arong along tovar kedam kevang kasiksak ajok nelitum methang pen rong isi thurpet pensi nelitum pini kam klemponlo. Pini dak Dhoniram Ingti arong total pen don 100 bak do, parai harai lapuson, lasi nelitum pini nelitum committee do, line, current a-committee, latum pensi patirpi ponsi pini nelitum labangso asai dengponlo. Nelitum pini bang 30 sose amonit chetonglo, lasi nelitum penang an asai klemponlo. Labangso atovar nelitum keklemji pu penang ajiding pen chitirlo, tebon sitame nelitum chito thekthe, chetong thekthe, the kam angru lapuson. Lasi nelitum pini abangke chetong an sitame klem bor-idetlo nang pusi pini nelitum klemponlo. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council charipon CEM akehai aphan chiningrilo, labangso atovar prapjin pen nelitum aphan nangpi asonte nelitum labangso arong pen sitame nelitum alangliphan suri suri hirjume pisi alangli kai keme, alangli kam jam along an sitame arnam hirjume hangpidunpo pusi nelitum labangso social media through pen nelitum alangliphan sitame chiningriponlo. BBDC road pen rong arjon kacheleng atovar pen ha inglong-ik anglong nongnam kachethang klong kelang mesen Mukaklangso alangsun an lethor atovar nangselam pipon vekpo pusi ning theklong pensi chonghong pon rinti. Pini rong isi lapusonsi chepetu pensi pini labangso atovar otponlo, atheke osomar lo kacharli sitame adap vang sitame lapusonsi kedam kasiksak ba gari bike kecheleng sitame akesung asonsi dolo, lasi non pini apor ke la rong isi lapusonsi adon tin asarmar atum tame apor chipi pen pini labangso atovar selamponlo. Lasi council keja kethe keding nangphan sitame nelitum chiningrilo, prapjin pen labangso atovar kemesen kecheleng mesen kedam mesenji aphan nanglangpon pusi chiningriponlo. News report, KTV News.